Día 1 de 5 recetas para conquistarlos a todos. Pero antes hablemos de la mesa. Empecé con un camino de mesa y luego un centro navideño con bolas y piñas para darle vida. Los candelabros no pueden faltar. Aquí va un truco. Usa platos de diferentes alturas para que todo se destaque. Esta semana te estaré compartiendo cada una de estas recetas que quedaron deliciosas y que son perfectas para picar y compartir. Hicimos la tabla de quesos más rica del mundo. Dip dulce, dip salado, montaditos. Mejor dicho, ¿están listos para empezar? ¿Cuál quieren primero?